Ragioniere, permette che ci telefono a me mugghieri? No, no, du paroli precisi, non ci la fazzu custari assai. Grazie, grazie. Vulemu allora a fari u prefissu, pi Catania è 095. Non mi vulissi rispunniri me soggira. Pronto, Catania? Ccà è Milano. No, cioè, sugnu Fisichella. Ah, Saridda, tu si? Ciao, comu stai? Bona? E picchì sta fannu vuci? Quannu m'arricogghiu? E staiu aspittannu che siggio. E Saridda, se non siggio comu vegnu? Amu a pavari tutti ddi cosi, i schei, a pila ci voli. I picciriddi stannu facennu vuci? E va bene, passammilli, passammilli. E chi è? Pronto? Pronto? Ragioniere, i carusi sapi comu si mettunu a cantari. Pronto? E occupare u bacculu. Lo saccio, lo saccio, come vengo vi ci porto. E niemu tutta a spiaggia libera. E no frattempo cugghiemu i cozzuli. Papà, oh, oh, papà, ci compri un bel canotto. Papà, oh, oh, papà, ci compri un bel canotto. Ah, accuminciamu perché ancora non è esiggiuto. E poi avete la gomma di Daria, della Lama, che fa scuttasturu, eh? Non mi fate accattare sempre cose. Papà, oh, oh, papà, ci vogliono i costumi. Papà, oh, oh, papà, ci vogliono i costumi. Va bene, appunto ve lo fate con le mutandine. Su fannu chiddi ranni, ca su beddi pelusi, e s'avissinu affruntari pi daveru. Papà, oh, oh, papà, ci compri l'ombrellone. Papà, oh, oh, papà, ci compri l'ombrellone. Ma picchì vi pari ca nta stati chiovi? E poi ce l'abbiamo l'umbrella, non ce l'avemu l'umbrella? U accattai l'annu scorsu quannu mi trasìu l'acqua intra macari. Papà, oh, oh, papà, andiamo poi in campeggio. Papà, oh, oh, papà, andiamo poi in campeggio. Scanzatini, oh! D'accussì paremu i zinghiri, cu ddi rulotti, cu ddi tendi, paremu chiddi accampati a tempi vera, va, va. Papà, oh, oh, papà, ci compri il motorino. Papà, oh, oh, papà, ci compri il motorino. Ah, vai, aviti carriolo, aviti tuppettro, sempri cosi vuliti accattari. Iddu cô ciumi tira petri. Papà, oh, oh, papà, affitta la cabina. Papà, oh, oh, papà, affitta la cabina. Ah, quali cabina? A cabina all'ottu già chiurunu. È megghiu ni nni ntê scogghi, ca scavitamu, scavitamu. Papà, oh, oh, papà, mangiamo al ristorante. Papà, oh, oh, papà, mangiamo al ristorante. Non c'è bisogno, picchì u pirittu l'aviti, vi mangiati macari i chiova dê mura, papà. Tranni ca ni nni emu nta l'avvocato, ca scavitamu. Papà, oh, oh, papà, ci porti un bel regalo. Papà, oh, oh, papà, ci porti un bel regalo. Va bene, ve lo porto regalo. Però ora passatimi a mamma picchì devo parlare con lei, eh? Forza, annacamini. Unni è a mamma? Papà, oh, oh, papà, che ci tornanu. La scuola è già finita, papà. U sacciu ca a scola già finiu. Vogliamo andare al mare. E come vengo ci andiamo. Papà, la scuola è già finita. Senti, non mi faciti fari vuci che c'è il ragioniere qua. Vogliamo andare al mare, papà, oh, oh, papà. Francesco, Carmela, Turiddu, Agatella, Lucia, Vito, Pasquale, cu vuatri stai parrannu? Non mi fate fari vuci! Ma unni è to matri? Saridda, pronto? Ma dda 'nciunata dove se n'è andata? Pari che è caduta nte rinali. Pronto? Ma dico io, ma come mi devo ricogghiri a casa? Se ancora devo... Minchia, ma mi stannu fannu scemuniri pi daveru, oh! Vidi ca... Oh! Niente, ragioniere, sì, i picciriddi sapi comu su. Mi luvate di stu telefono! Un nucu di caia. Io non mi ricoglio. Vedete che non mi ricoglio! Ve lo sto dicendo, non mi ricoglio e non ci andiamo in ferie! Mi! E cu è ca s'arricogghi? Chi stavo dicennu, va? Mi figghiu nun trunari aricchi. A scusari, ragiunieri, se ho telefonato cchiù longu, perché sapi comu su, i picciriddi ni volunu beni, mia mugghieri, tutti quanti. Ma chi sta facennu? A misi 'n cuntu a telefonata? E vabbè, mintissi 'n cuntu, chi voli ca ci dicu? Minchia, ma sempri polentoni siti, eh? Sempri polentoni dovete essere. L'haiu dittu sempri, pari stummu nta facci.